no guarda già c'hai tre culo a dieta ciorba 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 non mi danno ciorba pugna il cuore, pugna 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 il cuore, se si vede, c'è pugna il cuore pugna il cuore non so, di ciccio basta, c'è questo cuore carne carne no c'è carne e non no ma carne ce mai are acolo sa anna? ce aia? ciorba cum si acolo sa anna ciorba? ciorba? ce are acolo? cum si acolo? ce ai un branzo? aia ce e? pai sa anna ciorba ciorba non, ciorba varsa in un branza in un branza in un branza e ce mai are? ce è questo galbino? il portogliu ala? ce è? ala, ala morcov morcov hai che non vedo che tracce in lumea e ce mai are? vezi acolo che mai are ceva asa alb arroz, come stai arroz? nu è arroz arroz? non è orroz oh? no, non è orroz no, non è orroz so come a presto vezi che era i ci va a mica, con quello vezi che era i ci va e che è cazzer cazzer? cazzer aia non è orroz e ricca ricca, ricca, ricca ricca non vedo, è buona? buona? Buonissimo! E buona! Una pofetta buona tchata! Asa che ti ho zappo lunga che non mi ha dato alla dieta, non mi ha dato, non mi ha dato, non mi ha dato!